Bismillahirrahmanirrahim. Arahan dari pendiri Bapor UM Badan Formatur Universitas Mandailing Pak Salim ST bin Abdurrahim Nasution. Kisi-kisi materi KUM S3 Med Kuliah Umum Sabtu sore sepanjang masa Elektronik Teleconference untuk Kegubernuran Sumatera Utara dari UM Universitas Mandailing dengan misi abadi untuk perdamaian abadi dunia. 1 November tahun 2251 Masehi, materi KUM S3 Med Kuliah Umum Sabtu sore sepanjang masa Elektronik Teleconference. Eksistensi sejarah terbentuknya jurusan Konservasi Sumber Daya Hutan dan Ekowisata Fakultas Kehutanan UM Universitas Mandailing sebagai penelitian, skripsi, tesis, dan disertasi untuk mahasiswa jurusan Konservasi Sumber Daya Hutan dan Ekowisata Fakultas Kehutanan UM Universitas Mandailing yang terdapat dalam Jebar MGBSM, Jurnal Bulanan Analisis Riset Mikron Gen Biologis sepanjang masa nomor 2902 bulan Oktober tahun 2251 Masehi. 1st of November of year 2251, materials of public lecture of afternoon Saturday of all time with electronic teleconference. Existence of history of the formation of the Department of Conservation and Forest, Conservation of Forest Resources and Ecotourism, the Faculty of Forestry of MU, Mandailing University, as thesis of essay, thesis for undergraduate program, thesis for master and dissertation for students of the Department of Conservation of Forest Resources and Ecotourism, the Faculty of Forestry of MU, Mandailing University, contained in the Monday Journal of Physics Analysis of Biological Genetic Micron of time number 1102 of month October of year 2251. 8 November tahun 2251 Masehi, materi KUM S3 Med Kuliah Umum Sabtu sore sepanjang masa Elektronik Teleconference. Eksistensi sejarah terbentuknya jurusan Teknologi Hasil Hutan Fakultas Kehutanan UM Universitas Mandailing sebagai penelitian, skripsi, tesis, dan disertasi untuk mahasiswa jurusan Teknologi Hasil Hutan Fakultas Kehutanan UM Universitas Mandailing yang terdapat dalam Jebar MGBSM, Jurnal Bulanan Analisis Riset Mikron Gen Biologis sepanjang masa nomor 2902 bulan Oktober tahun 2251 Masehi. Age of November of year 2251, materials of public lecture of afternoon Saturday of all time with electronic teleconference. Existence of history of the formation of the Department of Forest Product Technology, the Faculty of Forestry of MU, Mandailing University, as thesis of essay, thesis for undergraduate program, thesis for master and dissertation for students of the Department of Forest Product Technology, the Faculty of Forestry of MU, Mandailing University, contained in the Monday Journal of Physics Analysis of Biological Genetic Micron of time number 1102 of month October of year 2251. 15 November tahun 2251 Masehi, materi KUM S3 Med Kuliah Umum Sabtu sore sepanjang masa Elektronik Teleconference. Eksistensi sejarah terbentuknya jurusan Manajemen Hutan Fakultas Kehutanan UM Universitas Mandailing sebagai penelitian, skripsi, tesis, dan disertasi untuk mahasiswa jurusan Manajemen Hutan Fakultas Kehutanan UM Universitas Mandailing yang terdapat dalam Jebar MGBSM,
jurnal bulanan analisis riset mikron Genbel di sepanjang masa nomor 2902 bulan Oktober tahun 2251 Masehi. 15th of November of year 2251, materials of public lecture of afternoon Saturday over time with electronic teleconference, existence of history of the formation of the Department of Forest Management, the Faculty of Forestry of MU, Mandailing University, as thesis of essay, thesis for undergraduate program, thesis for master and dissertation for students of the Department of Forest Management, the Faculty of Forestry of MU, Mandailing University, contained in the Monday Journal of Disease Analysis of Biological Genetic Micron of time, number 1902 of month October of year 2251, Agus Salim St. bin Abdurrahim Nasution, pendiri Bapor UM, Badan Formatur Universitas Mandailing. Terima kasih. Thank you. Alhamdulillahirabbil alamin.